Alam sogo khazan ta khoktai bukhsong au sung salbrum no saimano chini tiprasa amchai rogotai chini obo songo salbrum no dukhu kosto bial bekaya abo haikeno jami tuisa yakhaba mono ardi blog be khobjak jami tuisa kamibo khoroksa orne chakrajak bisi gudukma joraromoi thongoro klaijak sa khamya au sung jotono sawimano sabole uram social media mangphre rogo phayai lasima sinjage phaina musukba tini chesta khlaika nok nukhungni bebak mani khuni rokno phalai sakda hamri mano hone bisi gudukma jora romoi thongoro klaijak bebak no phalai chaitokha sak hamnok rogo tlangnani phiaba abo haikeno tini ungsuyano ungsiangai jeng koktuma thunai rokno ringjawoi kisa sida o hasteni khaganang maya ganang tiprasa lukorokba kisa misa subawoi da bono kubuni sak hamka hamnok rogo tlangi mano honei jengno koktuma rohmani bisingti khlaising o thaino sokbajak phaidi truk khlai o nokni nokphang yakhaba bini logi songtongo bini khokti khlaino sing khana layano bahaike bufurni simi o bini sak hamya bokti engkha sing aborno khanaina halai ma ngai yakhaba tini nang sing koktuma thunai rokno nang singno rihna nang ani ye rugi hamya po dugui thangka थांनाय बोसोरावथ' बिसा बलां आइका आबान बोसोर बलां आइका पुरा पैसा माल माता दंमानि फालपाइखा सेरपाइखा डाक्टर मंगनायो ओ आमें बसा बापाज्रुबो बारै तेकुम जागा थांमाहाय अबायक्लाबन डाक्टर मंगलायसवो आबायका मां बन बिथिचारि कोई डाक्टर लायसरि दं बन बिसिबोसो काका दाबो जेता bo jeta sakhamnya belaika guru to inhanga ka thangnai bosoni jimi ekdom bowaisa thuika hanjagai se thuika hanjagai taptei ni somai no bo thuika hanjagai borok phaiteka jotono da toibo phaika ruwa toibo phaika baksa kwa khum tubui phaika dokati mombati tubui phaiteka abahi bongjak bo aboni porebo aboni sakang bo khub guruto hamya nongjak engke bono o ambasa makunda dulubari alat cikisa khlaika abon sakango to kisa ani okoi thaka muno hospital boti khlaika muno hospital boti khlaimani lumani khu belaika lumo pa emon basa kasangya katelangi thangka boti khlaika engke o tabot to tongo tridep debroma daktar bo hamka ni sutiri horka kenogo phaika polu mala hija hamja ruk bemar yakhaba sakne je bemar bai klai thongoro klai mani bisibus kaka bisa kaka tabo doctor rokni bukhate tamo ruk ne sajaka doctor to o sakango tabot 23 tarik 24-25 tarik sung tausia boarding phika me mas ni 25 tarik 23 tarik class sung kisisa bono naioi akoi koi phika engka naye akoi phika ka bini ya kongo bothrai kisa ongoi thango bothrai kisa ongoi thangmani abo basi 22 tarik engka kana at ka sawachen li ka thupui phayo hor ko tikutung nangma hai khlai thupui phayo thupui phai mani porewo engka to tai to le thupui phai ka engka no 23 tarik engka doctor telang thangka doctor telangai champion dis rok harwoi bithi rok ri horka ga abo bai ongyang ke 25 tarik ang boarding mai kha robibar engka ta robibar ni chini ke budbar jara tongkha ke bo doctor sautri debroma sawo ang obo lumani le ang bono kisa doma khai rohimana ke obo ke kisa bairo rawo tlang thadi engka ba bo sawo je ang to ang hamjang mani doctor mane hospital hamjang mani ang silchori hospital hamjago engka ob sagradi norok nei nok nukhungle tamrok khlai nukhung rok choli tongaida jeng hanyo tuki taki borok ni kaisa jaga bondok hayau bosor ni harung rang ruta bini jaga no harung jaga baga khlai tonglai jauta abai rok khlai moi kutung khlai phaloi chalai tonglai jau engkai nok nukhungo khorong busurok tong jeng bura buri tongo ga ani ahno jeng masa tong cerai rok gusabuti rok kri cerai torok sapan kri ja cerai kri 2000 kaijak mani seng 2014 seng cerai ke siangka
jerai kaisa mane abo bo 3 mas 6 din tongai bo rang 1.5 lakh salang khao jerai heika thui sangka bo. Acha kaka tini nung sengkok tuma thunai rokno nahar munglaini tamo tabuk chini o mangklini bukhaktui nung to sawi khnai rikha norokni je tongkori bebak phalai naikhanini sakni khurini hikno kaham krungkhai sosawoi yapri rakdiwoi noknokhong khanani bagai nung saitu khani nung sawi khnai rikha kaka tongmungno tabuk nini sago nini yago rangkhok puisa kwrwi kubuni sakham nokrogo talangnani hingkai nini phan kwrwi wngwi tongkha nung tamo sanai tini o mangpilini bukhaktui hasini kha gwnang maya gwnang lukurokno tamo koinani muchu Ang kisa koina musu ang to rang puisa bo kwrwi jakhaba ko kwrwi jakhaba lukurok ano kintu khayogo kisa suba khang ke ba ang kisa o chikisa sa doctor o telangai ako kisa kasalat langi thangi nainani musuman ta abase lukurok ba bahayane tamu no abo ang kisa lubula sibu kibu kirubo wasapano omhairok ba ani kapalabo manjayekho ang sana bola sibu hina bola sibu kibu kirubo ang borongni asuk borongni thani sanya biya khlayo thanai bosoro sok doctor lai soka tubo ani takhu bukhura ano lasa ano rang masubakha angka tabo bhaini tabo ta ani kri soka soka tongmungno hastini kha gwnang maya gwnang lukurok khairogoi hamjagoi sakni dophani borokno hanai borok khairogoi hamjagoi chubanani hingkai norno bobti khe chubamanai norokni account rok tongkaka ani account number tongnabla ani account number to tongo thingno aipan ani account number ong yapano te kaisani number panang ri mana abato acha hingkai tini o mangpilini bukhakti khlai je kha gwnang maya gwnang lukurok chubanar musungoi tonghangkai ui video ni screen no account number rinai aro je chubanai kha gwnang maya gwnang lukurok je mantui khoksa khongnai himpano o account no chubai mano haisible na kaka ha abato acha kaka tak je sakhamya klaijak nini tamuklai logisong de ani logisong mung khaitam hinjak bini bomung keke anjali kolai ke bini title keke boni ke debroma keke ani bomung keke paisokrai kolai umorogle busuro kakhana omor keke tabo keke 44 running phaitong 44 mane 43 sara 43 klai bini je bo samuni mote klai acha kaka omo kami khe bo tuma hinjak omo keke jamir tisa roti onto para kami jakta bo assembly ni bising khobjak mo 48 korom sra naimangkha khajani takhuktai bukhuk song borokni nok nokhongo phaioi saikhnarikha sakni khurini hikno kwangma mane khunai phalai je mansak chaitugoi bisa jora tei naikha hanai phiaba tini lasikiriya khatoroi ya khaba makhangno tumisi phulman haike pano ma phaijaka social media ni mangphilibo tangai himale belai kheno naisuka saktherka bono ragrida basai rimano hanai phiaba man chukliya angaino tini social media ni mangphilibo phaiei hastene khaganang maya ganang ti prasarok no koijaka kok sana rung tei tei phano no koijaka je mansak noro khairo goi chubaka hangkai bini logisong yakhaba bini sak ni khurini hikno kubuni sakham nogo talangai kubuni sakham bai nai re oi mathangai jamano basiri jamano hne naina hne kok norok no koikha khajan takhukte bukhusong aw tini o mangphilini bukhakte khlai ang bahai norok no sanamusungo aw seng jotono tiprasa thanja yapri baksa khabaksa seng songkha kwbang nango omo haihine salayo aw phiaba tini i phongoro klaijak chini jotoni no bukhuk bo bhaino sakni bosongni no tini sengbai seng jodi no naikolaya khairoklaya hangkai chini bosongba salbrom no abo haikeno komore komongai thangrok aboni bagai ang tini sanamusungo jara kha ganang maya ganang ungoi tongnai lukurok dormo nangya politics nangya kono thungrung bedak nangya khairok ma suba suwo bkha se kaham nango bkha kaham hangkai chuba nani than taniwo
धर्म बर्ण जाति बेदाबेद खालाया खाजानि ताकुकtai bukhuk song au tomung no norok ni kisisa samung kisa bisisa thani kisa komchawi phono tini norok ni bukhuk sini bosong ni o bukhuk no kisisa chubawoi bini langmano mothangai mangkhangkai sabuni le kahamangnai ba sini nini jotoni no kahamangnai abo haikeno thai thai kami amchayo sini tipra sabo songo salburum no abo haike thongoro klai tongnai rok no kwbangma lokorok khaganang maya ganang lokorok subalayo au belai kheno an o channel ni bukhakti khlai je subai tongnai takhuk bukhuk maya ganang lokor no ang norno khabai khobai khe belai kheno hambai aforo abo haikeno jara subawi tongnai khaganang maya ganang lokorok norok je mansak subajadi je subai maya angai tongnai kokrei norok baksabai hineno salburum no akaikha iti prasarok ni birman dukhurong no nainani jara khawa mo haichongoi tongnai khajan takute bukhsong norok tanai jadi baksa ang nugui mano sawi mano salburum no jeng obo hai thongoro klaijak bialo klaijak rong no naitugoi ti sanan thangpurogo bo borok busuk jora suba yakheba o 48 koromsora assembly ni bisingo jara thangnai phainai neta hinjanai rokbo au subaya hiya baksa hangkeba MLA MDC ni bisingo belai kheno chubawo baksa ba chuba sine chubawoi sakni malkhung yakhaba gari ni thok danani suru kore hinai jungno phun khaye kabai sajao au khajan takuktai bukhuksong tini obono sanan musungo sini bosongo sini dophawo khairokna nango kogono tongo sakno hamjaktei boinobo hamjakdi lokorokno saya chugya thongoro klaijak masaya bialo klaijak tongphuro jesu banaino kaitorbo borokno khairnai tai lokorokbo hamjago hunai abo haikeno tini ang o mangphileni bukhakte sanna musungo tomungno norok khairogoi hamjagai chubanan musungoi tongkhangkai tini e video ni screen o borokni account number nai norok je mansak subalai jadi asunong thong seng salburomno tiprasarokni dukhu kosto bialokno sini bosongono sini dophawo taibo seng bahai khe yapri raklaiman khoroksa tai khoroksana subalai sini bosongo taibo hamjakmung kuplong khlaiman abono sini naharmung hapung hatai teima teijelang wati pante satung hiya kare seng obo haikeno salburomno sini tiprasarokno mante mayate yapri kede klai khlaye seng sewoi salburomno chaitogo phunoknani tai subanai bororobo au belai khano khaganang maya ganang salburomno obo haike subalai tongo belai khano hambai seng salburomno obo haike khanalainai tai nailainai sini tiprasarokno seng mothangma bukhak thanglainai hambai।